Abdul Halik, Amir, Rahmatullah, Enayetullah, Jubaijjaye. Tará beggúne maijjé ókkol hoggúa mili aró Kutufalong Camp 7 ore fura dibálla tará uggúa miting goijjé, mocuwara goijjé. Fuafuaré sikissá goríbolla kessú sáaijjo modot gorí faille beci sóab óibo. Allar rahámot óibo, onorálla añí dua gorí. Onorá añáre ekká sáaijjo modot goríba buli. Assalamu alaikum. Aijja 3 tarík, 6 mac, 2024. Aijja agilam boi onorá muúntu kessú ocántir hóbor loiyóre, ar kessú uggúa báiyor aros loiyóre onorá muúntu házir óiyi. Hás gorí mor murubbi ókkol, mor báiyain ókkol, zetará mor bídiyo gán fúno, hétara fúra foijjonto fúniba buli beci acá gorómor. Kiyólla buli hoilé, añárar Ruáingga ókkol Bangladecór mazé zaiyóre refuji gorí táikke, eke eke, mace mace, sápta sápta, dine dine gór ókkol fura diyat asé. Tóile arekbar gór hédinna giyói de cónibar din, foór dino beci gór ókkol, duan ókkol furi giyé goi. Beci báiyain, beci femili ókkol besára ói giyé goi. Abar de horam maincé miting ókkol, biyasana ókkol gorédde aró gór fura dibolla, híyanolla buli kessú maincór obizuk lagaiyóre añárar kessú maa bóinainde ekkán bídiyo lamaiye, yián nano onoráre fúnaiyum. Ar uggúa bái Butidongor mazé larái óiye de, laráir mazé bom foriyóre muk guñça eddók siri giyé goi. Héndilla uggúa bái beci thiañ foicá zaá accíl taá hóssa gorí Bangladec foijjonto foóñiccé. Beci duk mehénnot gorí zaa foijjé, zai baade ehón dabai goríbolla thiañ nofár. Beci ocánti gorí báiwaye añáre hoiyé. Toi aññí onoráre báiwar bídiyo deháiyum, héndilla sosiyal midiyar mazé aiyóre héndilla haçasíra bídiyo dehái nofarí. Tobu aññí deháiyum, mukkán buzá diyum, ziyóntu ziyóntu duk faiyé híyan buzá diyóre onoráre aññí bídiyor abassán be fúnaiyum. Toóu onorá zodi ke bídiyo gán lager héen hoilé bídiyor ottú lombor tákibo. Lombor gúa loiyóre onorá zugazug gorí dhairek bídiyo kol goríre báiware sai faribá. Ze zettán faro aññí uddúa onoráre fura Ruáingga zatire aññí aros gorídde, ze 5 thiañ faro, 10 thiañ faro, ze zettán faro héttarán e báiware modot goríba buli añár torfóttu yían onorár hañsé acá. Eén óile age báiwar bídiyo gán onorá fúni felo. Só bídiyo ére maiye hoiyé, mouye hoiyé. Baade añáre kilif ó diye, aññí kilif edún nofúnaiyum. Muthé aññí bídiyo gán onoráre dahái. Ó mor báiyain, onorá, onottú uggúa bái tákile, onottú zodi ke uggúa fua tákile, onottú zodi ke uggúa baf tákile, hítara zodi ke héndilla duk faiyé dé óile, tuáñr dile bordac asé né, tuáñr lou beci óile, tuñí uggúar cesta goríta, dabai goríta. Héen óile onorá e bídiyo gán ekkána gorí só, beci fet fura fán, mani muk yían tuloti yían guñça siri giyé goi. Bomor cítka foijjé dé. Tóile mor báiyain, mui onoráre bídiyo gán dehóm, aijjó dabai gorí no fare, dhaktarhánar mazé asé. Héen óile aññí bídiyo cúru gorí. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añár nam óilde Foizul Islam, ibá óilde añár báine Ehsanullah ya. Toi e fuawa soóna gom gorí, e fuawa soóna aziya 22 din itar gaar modé bum foijjé diya. Tóile bazi honó dhoilla hoctó bictó gorí soóna gom gorí soóna bazi. Hoctó bictó gorí honó dhoilla aziya gota hali aziya 3-4 din, 3 din óiye eçé añára Bangladecór modé honó dhoilla loi aiccí. Toi aziya Koksbazar modé añára 3 din foijjonto así, añára bazi honó ekkán hospital modé loi zai no fari. Toi añára ar thiañ foicá nai de añára yíanolla bóli e fuaware dillam félai raikké diya, dabai ocud gorí no farir. Toi bazi Allar waste onoráttun ze zeddúr faro eddúr onoráttu kessú añára modot sair bazi. Tóile bazi e ziníccán saiyóre onorá diba buli añára acá gorír. Dor ma, dor tui ho, abar ho, hara ho. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ó bazi, añár yar age hoiyé de hotá, ibá añár báini, añár bái, ibá añár fua. Te aziya aññí aní de 5 dinor, 5 dinor, 3 dinor. Aziya aññí aní de 3 dinor. Ar dabai ocud gorí no fari, yían mazé félai di diya. Ó bazi, tuáñra Allar waste, Allar saite añáre kessú sáaijjo modot gorí faille beci, fuaware sikissá goríbolla kessú sáaijjo modot gorí faille beci sóab óibo. Allar rahámot óibo, onorálla aññí dua gorí. Onorá añáre ekká sáaijjo modot goríba buli aññí tuáñráre acá gorí, te aññí onorálla tuáñrálla dua goijjum. Tóile mor báiyain, mor murubbi ókkol, onorá bídiyo gán sai faijjó. Beci fet fure de bídiyo. Onoráre aññí buzadi buzadi dahái de, social mediar mazé héndilla haça sira daháile bídiyo direct bon gorí féle, hénkkoi aññí dahái no fari. Toóu aññí eddur gorí dahái faijjí onoráre. Onorá zodi ke ze honíkkiyor gas sótka hísafe, hórot hísafe, ze ze hísafe dito só, hé hísafe modot gorí faribá. Aññí zani de, añár Ruáingga koumor bútore furá duniyair mazé zaga ba zagattún uggúa maincé Bangla thiañ 50 lak thiañ modot gorí uggúa maincór dabai goijjé de héndilla uddúa asé. Toi héndilla añár bídiyo gán ze honó báiyain de, héndilla foicá ola báiyain de sai lot faiyé de óile, ze honó ki Amerikattú, Australiattú, ze honó Europe country ttún, yátoba ze honó zagattún, héndilla añár bídiyo gán lot faiyé zodi ki e báibaré modot goríbolla monco óiye de óile, bídiyo zennán aññí daháiyi yíanor otú lombor zennán asé, énor loi sórasóri hotá hoi faribá. Baade WhatsApp, Imo beggín asé buli hoi aññí onoráre kilip no fúnar, añáre kilip ó diyé. Tóile onorá zodi ke Allar waste zodi ke 500 thiañ modot goitté mone goró héen goilé modot gorí faribá e báiballa. Kiyólla onoráre héndilla azzur gorí hoóir héen goilé mor báiyain. Héndilla aijja zodi ke uggúa mor bái héndilla duk faitó buli mui bordac gorí no faittum, mottú lou besi féla foittó, noóto goilé mor fora mottú de féla foittó. Uggúa nize baze duk faiyé de no, óde óde uggúa koumi zunise tháiyore duk faiyé de. Zodi ki onorá héndilla modot goródde óile ekor mazé cót, ekor mazé házar fai zaiba hámaka. Allaye hoiyé, Allar Rosule hoiyé. Acá gorídde mor báiyain, onorá e bídiyo gánore taakid gorí kessú modot goríba buli. Tóile mor báiyain, ehón aiyí Bangladecór kemor mazé eke eke barbar barbar ítara gór ókkol fura de féler, kem, manúic ókkol besára gorí féler. Kiyólla gorér? Yala bóle abbar fura dibo, fura dibo buli hoiyóre zaga ba zaga ítara miting gorér. Toi íntun añárar maa boin kessú fúinne, toi etara kessú maincór nam dóri fura koumor muúntun bisar, sára duniyattú bisar sar. E bídiyo gán onoráre aññí dahái, onorá bídiyo gán só, baade zar zar nam dóijje taráre toratorittú toratori zenne niki oin dórai aijjó fura di no félte, hétarar mana goríba, taráre rukíba buli añár torfóttu onorár hañsé aros. Onorá age bídiyo gán só, añárar maa boinne ki hoitó saádde, hondilla gorí hoór só tuáñra. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakatuhu. Aijja 2 tarík, 6 mac, 24 mazé añára kem, Kutufalong kem 7 ottú hoóidde. Añára nizor hane fúni ar onorár kotá aros gorídde. Tóile yián ki buli hoilé, Abdul Halik, Amir, Rahmatullah, Enayetullah, Jubair zaiye. Tará beggúne maze ókkol hoggúa mili aró Kutufalong kem 7 ore fura dibálla tará uggúa miting goijjé, mocora goijjé. Tóile añárattú bicí dhor lager, maa Cék Hasinar óite, tóile sára duniyar óite, sára fittími kulú beggúnore hotá hoóidde. Házar házar salam zanar onoráre, tuáñra joldittú joldi añáráre hefazot goríba. Añára bisar gán sai, tuáñrattú hefazot sai. Tóile mor báiyain, onorá bídiyo yíano sai faijjó. Aññí acá gorídde añár fura koum zetará international levelor mazé ham gorér ar nizor koumolla báfa sinta gorér, onorá e bídiyo gánor uore nozor diba buli. Bicí dhorot asé, kiyólla dhorot asé héen goillé mor murubbi ókkol, mor báiyain ókkol. Etará gór ekkán fura de félaiye héen goillé bicí din lage, ammótto héndilla ekkán tarfalor sánir tore gólite. Endilla behálotor thaimor mazé tará 10 zoinna, 15 zoinna, háñt zoinna, ancto zoinna, endilla uggúa femili tará ekkán terfalor sánir tole, ikká 7 át, ikká 10 át, endilla ekkán gura góror mazé zindigi goródde, héndilla zaga ekkán fura de félodde, ó mor insán zati ókkol, ó mor Ruáingga koum, onorá ki báfiyóre tarár gór fura diri besára gorí félodde? Tuáñrar laf ki? Uggúa maincóre 50,000 thiañ dóre di diyóre tuáñra gór zeén fura diya bor. Kiyamotor moidanor mazé Allaye tuáñrare héndilla óinor mazé fura dibo no ni? Eén musolmanor feçottú noóileyo, ze honó duniyar mazé kitabi dórmo asé dé, iínor mazé leká asé, hámaka eddin kiyamot óibo. Ekdin añáráttu jonnot jahannam forók goríbo, Allaye añáráre hísab kitab goríbo de yían duniyabir mazé kitabi dórmo zedún asé, beggúnor mazé leká asé. Tóile onorá musolman Islam dórmo no manódde óileyo, ze honó dórmo manódde óileyo, tuáñra endilla ekzon ekzon zulúm goró hodin honó dórmot nái, tuáñra ibá ki gorá cúru goilló, kissú thiañlla bóli. Tuáñrare ze gorábar te thiañ der, ze gorábar te thiañ der, héndilla goitté goitté mane thiañlla bóli mamala iín diya. Uggúa mozlumoré tuáñra endilla gorí zulúm goródde bordac no ói fán gorí. Yá añárar maa boináin iíne hondilla dhorar. Aijjó furan no óde dibo de yíanolla. Acá gorór modde mor video gán zodi ke onorá ze honíkka international level ot ham goródde héndilla maincé lotte dóile, ó mor bazi ókkol, mor báin ókkol, onorá hámaka hámaka e video yían sai, manúic zetarár nam dóijje, tarár hañsé action loiba bóli, taráre rukíba bóli. Añár torfóttu yíano onorár hañsé aros. Mor murubbi ókkol, Arkanor hálot héto cúbida nái. Ruáingaré zeçé zehéçe zala, zeçé zehéçe ocánti gorér, ar Bangladecór kemot sailé aró bec. Dinettú dine aró dhoilla, dinettú dine aró dhoilla. Ebbe kem thiya zodi ki fara táke reng óile héçe bútottu ezzon uçí fura de féle. Acá gorí de onoráre aijja añí kissú hotá buzái faijjí. Hás gorí foóila zennán video deháiyi, e video gánor hotá abbar hoói onoráre añí. Onorá e video gán saiyóre báibaré kissú modot goríba bóli añár torfóttu bicí acá rakílam. Baade yó e video gán lastor video zennán deháiyi añár maa boináindor, e video gánor babote onorá nozor diyóre ze báindor zetarár nam dóijje étararé action loiba bóli, taráre rukíba bóli añár torfóttu onorár hañsé acá. Hás gorí mor video gán eddúr ma fúrai de mor. Video fúra foijjonto sai de ónolla bóli dilor sáñte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.